Unboxing dan review TWS Robot T10 Sound Test iPhone Pak 17. Oke, sekarang kita coba bagaimana kualitas suara yang dihasilkan dari si TWS Robot Earbuds T10 di perangkat iOS device. Dan di sini sudah kita siapkan juga untuk musiknya dari No Copyright Song by Cartoon On and On. Oke, dan di sini langsung aja kita putar ya. Dan di sini volumenya berada di yang kecil sekali. Kita langsung aja kita tingkatkan dulu ke 100% di sini. Di sini ketika kita gunakan si TWS Robot Earbuds T10 menggunakan